Nih. Lo jangan oleng. Ah. Hah? Kan ini paling tua. Terlalu oleng, terlalu oleng. Megangnya kurang lari, nah. Iya. Ah, Kenapa? Bebe, Bebe kenapa? Warisan ini, ah, tolong dibagi-bagikan. Bebe, Bapak udah gak kuat. Hah? Gaji ayah belum dibayar. Gaji ayah belum dibayar. Ayo pegang deh, Mak. Sengaja pegang. Lu ini. Sengaja. Emang Babe orang tuh di salon lagi rame tahu. Salon itu lagi bangkrut makanya lagi manicure, pedicure, ketutur. Itu yang mana yang pada di salon itu orang apa? Itu orang Irian, orang Timur Timur, orang Afrika, Be. Emang lu buka salon apa? Salon Lurusin rambut. Oh, benar. Kok rambutnya tetap nggak lurus-lurus juga Oh, lu? ini udah lurus tahu. Ya lu begitu lurusnya naik ke atas ya. Tetep. Apa kabar sih, Be? Ya ampun, kita kangen ya. Bersaudara. Aduh, pink sama hitam ya jadinya. Kopi susu. Waduh, waduh, reuni, waduh. Mantu. Oh, saya pikir Babe suruh ketemu kutu kupret itu. Ngapa lu gorila? Ngapa emangnya? Gorila. Aduh, Oi, udah. oi, oi, sayang. Ah, Saudara berantem sih. Gua bukan gorila tahu. Apa lu? Gua macan. Itu apa lu main lagi ngapain lu? Pakai kemari. Jangan ribut-ribut lagi dong. Jadi istri gue. Masa? Sembarangan aja itu laki gua. Sembarangan aja nggak tahu lu mereknya. Ini lu ngomong orang sakit mau ribut nih. Dulu tuh lu sama dia dukunin tahu gua tahu. Ngapa sampai main dukun lu? Yang main dukun sembarangan. Enggak. Gue sebenarnya bingung waktu itu milih lo berdua. Habis giginya sama. Oh, gua kan ke Cuman, belakang. enggak, cuman ngebedainnya rambutnya aja gue demennya agak lurus. Lagian Mas Luki sih ngapain sih milih mereka berdua? Saya kan masih tetap berdiri. Yeay. Kenapa, Adek? Lu emang dari dulu gatel kan sama Mas Luki. Karena nggak dapet jadi lu marah sama dia. Udah duduk aja udah urusin banget dia udah mau ngasih nih, Babe. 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 Aduh buruan deh mati, Be. Makanya jangan pada ribut aja dong, ya ampun. Ya lu suster kemana aja sih ke belakangan? Kan ayah bikinin kopi, bikinin susu. Babe, kagak apa-apa, Babe. Babe sakit apa sih, Suster? Dia sesak nafas, komplikasi. Komplikasi apa? Sama kutil. Ya ampun. Babe juga dibilangin kutilnya tuh dibuang. Ah. Ini bukan kutil permen karet. Aduh. Babe, ya Allah tidur. Sengaja. Aduh, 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 aduh. Ya Allah. Mantu. Babe tiduran, Babe. Ada bisik, Sesak nafas, Babe. Ini kurang keras nih, kurang keras nih. Ini kurang keras. Nih, biarin ambil tambang aja biar mati sekalian gua. Tapi bukan begitu, Be. Kita mau Babe Iya, supaya Babe kan sehat. sakit. Iya, benar. Jadi ininya agak keras dikit Bentar dulu, deh. bentar dulu. Gitu. Coba Bebe sesak napas. Ayo, Juwita napas bantuan. Lu gila sama Babe lu. Aduh, sebentar ya anak-anaknya Babe yang manis-manis, yang ganteng ya. Ini babenya nih lagi sesak nafas, jangan terlalu dirubungin nanti dia mati. Babe kok mukanya kayak gepeto. Orang lagi sakit ya kata-katain mulai emang dari sononya begini udah pabriknya habis. Saya udah bilang dari dulu. Lihat anak babe. Mukanya mana yang kelihatan cakep? Semuanya sangar Gue. kan? Ya bapaknya juga begini udah kayak Anoman. Ya udah. Babe sekarang gini, mau sehat apa mau mati, Be? Mati-mati deh, ayo mau berulang lagi nih, Be. Iya, Babe ah. Astagfirullah. Mati disuruh. Babe sebetulnya mau mati, Rena. Cuman kalau babe mati kira-kira Rena nangis. Udah Babe mati nggak gue bapak begini lah, Be. Babe mati deh, Babe. Ayo mati deh, Babe. Mati ah. Lama-lama sih, Babe. Rena. Kesel deh. Ini. Babe, ini anak-anak cuma ganteng ini ganteng. Enggak, kesian kan kalau udah sekarat-sekarat dia Iya, bener. Nanti kalau kita bawa ke rumah sakit luar negeri, biayanya besar. Mendingan mati-mati sekali ya, dia nggak ngerepotin Iya, anak, Babe. Babe. Ayo mati deh, mati. Lama-lama sih, mati. Orang belum waktunya, mata gimana sih? Rena, Babe. Babe tadi dulu. Dulu cerita katanya Babe pernah jadi peragawan. Iya. Lah, kenapa jadi begini sekarang? Bentar dulu Rena. Pantat Babe kena bangku. Lu kira di pantat ya? Babe sesek napas apa ini sih? Ambeien kali. Ambeien kali, masa sesek Cuma napas. duduk, cuma duduk. Babe mau ngomong. Tuh Babe ngasih duit. Sengaja Babe telepon, Babe panggil kemari supaya anak-anak Babe tahu semua. Babe mengasih warisan. Itu yang kita tunggu-tunggu. Babe cepetan, Babe. Usut ini bagaimana sih dia? Ya elah jangan. Lu jangan berantem berdua. Dapat warisan nggak lu? Dengerin, dengerin. Ya kali ini sih dah udah kayak barongsai. Udah makanya lu diam aja, lu anak paling kecil. Babe. Saya anak tertua. Babe kok mau ngasih warisan? Babe udah duluan aja. Mami apa kabar sih Mami? Habis shopping. Aduh Mami, Mami mesti ke Amerika loh Mami. Aduh di sana kalau shopping centernya bagus-bagus Mami. Hei, ininya sakit ini, hei. Diam, diam. Anak-anak, hah, terutama istriku. Ini beneran nih. Surat warisan ini. Kok jangan oleng. Hah? Ayo paling tua. Terlalu oleng, terlalu oleng. Megangnya kurang hari, nah. Iya. Ah, Kenapa? Bebe, bebe, kenapa? warisan ini, ah, tolong dibagi-bagikan. Bapak udah gak kuat. Eh, gaji ayah belum dibayar. Gaji ayah belum dibayar. Ayo pegang deh, Mak. Sengaja pegang. Saya Sengaja. paling tua. Emang gue gak bayar surat gaji lu supaya lu betah di sini gitu. Lu maunya Babe lu. Babe sekarang mau mati. Eh, Sebelum mati. Babe, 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 Babe. Yang ini kayu. Ini mati. Saatnya kami berpisah. Kayak teh. Anak-anakku dan istriku yang tersayang. Berpelukan. Bersama ini kami kirimkan loh. Kok ini bekas kertasnya nih? Pakai kardus kami kirimkan. Ininya. Ini maknya. Babe to the point saja. Oh tidak. Babe meninggalkan sejumlah warisan dalam bentuk tanah, uang, rumah dan sebagainya yang akan Babe Pasti buat saya. Pada Kok gak ada nama lu? Buat saya. Gak ada nama lu tuh. Rena. Hah? Gak ada nama lu. Oh tidak. Gebukin, gebukin, gebukin. Gak mungkin. Gak mungkin, gak mungkin. Eh, lo suster. Ayo, suster lagi. Eh, gua taruh di kamar mayat. Masa gua takut sama gua? Nah, sekarang ketahuan ya. Jadi dari sekian banyak anak bapak datanya kemari bukan hanya melihat orang tua sakit, ternyata yang lihat hanya harta orang tua. Harta ini bapak serahkan kepada Rena, anak bapak yang tercinta. Aduh, Kok Rena sih? Oh, Babe. Eh, tahu begitu mah gua suntik aja dari tadi. Lu lagi yang makanya ya. Aduh, Oma. Yang namanya orang tuh ya, kalau disayang sama orang tua yang benar, rasa kasih sayang kita sebagai anak harus kepada orang tua yang berbakti. Satu contoh, masa orang lain yang bukan ibu ngelahirin, dia yang kasih sayang, cinta ngurusin babe, anak sendiri tidak. Ayah kagak enak, Babe. Kenapa? Kalau misalnya ayah cuman begini doang, ayah jadi nerima warisan Babe semuanya. Emang? Jasa itu tidak nilainya dengan pekerjaan saya. Ya walaupun ayah tulus, baik hati, tidak sombong, rajin menabung, lagi pula pintar, tapi kan bukan berarti ayah harus dapat ini semua. Ah, bener kan? Ya aja nyadar. Sini mau buat. Lu pokoknya, lu cerai lu bawa lu. Pokoknya ini tetap. Babe. Lokinya kepenuhan. sakit mau ngurusin? Janji, Be, janji. Benar. Iya. Mati kalau begitu. Iya, Be. Udah, sekarang saya kasih Babe 90 kali 2 meter. Botak. Iya. Apa, Be? 90 kali? Kuburan. Udah, pokoknya di rumah ini kita kerja sama-sama. Yang baik kita contoh yang baik, yang jelek jangan kita tawar lagi ya. Benar, setuju? Jadi Babe Oke. mau kawinin dia. Sekarang kita tanya sama dia.